Wicara, wicarané ngadakaken paseban. Mangkin pidabda Palungguh Ratu jagi pacang nangkil Ida Hyang Betari. Jani paling melah tangkil Ida Hyang Betari. Wah, kulun paduka Hyang Betari. Duaning titiang éling. Ida Hyang Brahma sampun prasida muputang sané wangasta ditu wénten paseban. Ini tuh kadi pamargin Ida Hyang Siwa. Yén dados tunas turus, turus, turus medal kan. Turus Ratu Agung. Titiang parekan Palungguh Ratu kasareng beli titiang. Ampun jagi pacang sayaga. Né jani suba né madan panemaya. Yén suba bener madan paparuma, bo nepuk né madan kamupakat. Bo né nepuk né madan kaputusan. Mapan sing nyidang benong ragat gaé padidi. Patut yén cara di lemah, patut nyama raya, agama itu. Mungkin liu lagi. Kalau lakar ngelah gaé sing nyidang lakar ragat. Nah, tenane wong sakti tanpa bala, mala. Sing ada manusa sakti padidi. Sing nyidang. Tenane wong sakti sinunggal. Turus, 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 medal ka linggih, Palungguh. Cik. Ratu Ida Dané sané kilangan kunci, ambil ring titiangé. Apa té coba ilmu? Lintang Rangganu. Panen Surya Chandra. Menawa wataking buta buti kala kali dinembah dening sira Rangga. Turus, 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 padahal kan nggih. Mapan Ida pinaka panguasa-nguasi makejang. Ida. Duh, tepeng wang. Wah, katiang apa kita pedas lawan Hyang Betara. Déwa. Manawa manuk kang suejo kaya. Lah, Gusti ya. Nah. Déwa, déwa, déwa topéng bang. Nang udiang déwa tanpa samandana. Tangkil ring ajeng Hyang Betari, itu raos melo. Apa mirip ados weja karyan déwa, lautang. Yéh. Paduka Betari. Duaning sampun prasida kadi titiang muput sané nguasa paseban agung dué. Mangkin pang prasida kalinggih Hyang Betari. Tumedun aning maja patuh ngruruh sané mawasta taru meneng. Jagi kanggén tamu ring Ida Hyang Siwa mangkana. Sampun pacak sané mawasta paseban, Ratu. Bang, bang, tekita. Yén mangkana alungguh paingan. Mangké Hyang Durga Wipraya tumedun malih maja patuh. Ngameh tikang taru meneng. Maka usadanira Hyang Siwa. Yén ba kéto raos Déwa, Déwa Hyang Brahma. Lah Déwa Raja Dana jani, Hyang Betari pacang tedun ka mercapada ané madan ngalih taruna pesu. Kéto mélem raosé. Yén kadi sapunika durus, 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 medun kadi linggih paduka. Sampun kénten durus. Durus. Siungku kiwa tengah. Besi malelong muang besi walesan. Mancur. Luir suya. Disubané Ida lantas tedun buka jani. Lakar nyujur namadan mercapada. Lén, ngep bangep rep sirup mekejang. Da ja manusa, Beli. Resing langit to sing ada wani kén linggih Ida Hyang Betari. Sing ada. Mapan Ida pinaka panguasa nguasi jagat. Ya, sampun kita dulu. Disubané monto kena ngiring. Sing marasa. Suba saget napak di mercapada, ya. Tapak aku kena nang. Titiang, titiang parekan Palungguh Hyang Betari. Oh, iya, titiang. Terus patuh maring mercapada. Ya. Disubané lantas neked dini dia. Sing marasa, mélem sing marasa. Bo jani napak. Aku watak yang tenang kamu saja. Sané mangkin sampun suryan, sané kén milap, sané kabaos kayu menepé. Pang prasida anggé, anggé usada ring linggih Ida Betara. Angké anu kopi prayo angantek maring luar. Sané mangkin nurut. Mayoga kadi linggih Palungguh Ratu Bang Hyang titiang iring. Raos sida mayoga jani mélem. makejang ada di. Né jani bener bener rastiti. Ida Hyang Betari Niyoga, atis guminé kéto. Punyang kayu dah ada. Nggih. Yén carané punyang kayu, apané kadén beli sing maguna? Konyang maguna. Konyang maguna. Oh. Uli di don maguna. Uli di kulit maguna. Yén kéné nyak, wih, demen ati. Demen ati ngantonang alasé asli. Sangkal cara munyin cakra mara, dong awak-awak ngebah kayu. Ané nekang banjir nyet. Nih, nih. Ujan bales ulun ke utané. Apa polipi, polipi? Apa? Ini film iklan sidang di Bali-Bali TV. Apa polipi, polipi? Sangkal né anggon raga, wé. Iraga idup lantas di gumi né anggon peti wima. Di kayu ngidang ngetisang né madan né bertatana. Tatkala kepanasan ada tongos masayuhnya. Oh, pinaka tetulang. Aduh. Wah. Pasti kata ngantuk kena wajah tadi. Apa ngiring kata linggih kita tadi. Do kena lempas, do kena ngusak. Jani kako lakar matur. Lalan nanam pada tangkilan malu. Iya. Wah, ulun paduka Betari. Duaning sampun prasida napak riki ring Mercapada. Kekalan sampun lantas sané mangkin panamaya duwé. Wénten riki ring kelenging wana. Ampura dakat titiang matur ingkang paduka Betari. Durus lebar-lebar yoga kalinggih tiang Betari. Titiang jagi pacang ngabih linggih paduka Betari. Durus, durus, durus lebar yoga palungguh. Oh, Ratu, Ratu, Ratu. Sampun, sampun, tengah wana. Wah, sida kita, kang dadi kang atas. Mangkin, mangkin. Panamaya duwé. Terus, terus, terus. Titiang para pangulu ratu. Yén sampun kénten raos ratu durus, ratu yang paling atas. Mangkin jagat. Kita tahu. Aduh, apa tuh? Wah, apa gunanto maring Mercapada? Nah, déwa, déwa, déwa taru dini ada di alas, pih, rupan déwa jegég. Bagus. Lih, calon. Ah, nyén, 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 nyén adané déwa tur apa kawigunan déwa dini idup. Omong, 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 omong. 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 Ah, nah, apa lo? Dong, ulang, ulang, dong, once again. Oh, taru sakti, koné, helm. Kayu sakti. Tuh, sing ada lén, ané madan. Kayu dadap. Kayu dadap, lu. Gunan. Gunan kayu dadap apa namanya? Liu gunan, liu gunan. Sing kebanten dadi gitu. Kuala nik sing né, kuala. Oh, sing, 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 sing. Sing. Ah, sing. Inggih, inggih, ini kita nane. Ah, itu. Tangan. Ya kan, angon terus lumbung ya. Ah, ya, pegang. Elah. Elah, nggak ada lagi gagal. Terus, terus, terus. Bos, kali orang kayu, Bos. Bingung, bingung. Bingung, Bos. Itu tahu. Aduh, apa tuh itu? Wah, ngapa gunanto maring Majapahit? Sugra titiang ngojah. Déwa, Déwa Taru di. Aéng, né melok aéng. Hah? Aéng. Takon, ah. Aéng, takon. Déwa, Déwa Taru. Koné cang matakon, né. Koné masaut. Sing adi-adi ang kalau mu. Déwa, Déwa Taru. What's your name? My name is. Masa? Bisa ber-English kayu. Kan kok kayu jani bisa ber-English, melo. Nah, kayu modern. Oh, kayu modern, nah. Yes. Oh, bin Pak Kulon. Hah? Kayu apa, eh? Luarnya, luarnya. Hah? Luarnya. Apa tu? Semua. Ah. Lakar loloh, lakar loloh semua. Lakar loloh. Sing ada gunanya, sing ada gunanya. Oh, ada gunanya, waktu semasa. Ada gunanya gitu. Kalau sing naik kalih. Kalau sing naik kalih. Kalih, kalih. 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 Hah? Di ada orang di semua. Bosakan, Pak, baru. Oh, bakat apa, kabeh. Né, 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 Lom. Aduh, apa dah? Apa gunanya? Takon, Lom, takon, Lom. Halo. Yes. Ngomong. Ayo, apa kan, dah? Ada yang lagi kuliah mau takon sekan gitu. Saya bertanya kepada Anda, Anda ini kayu apa? Kalau saya boleh tahu, silakan berbicara, berbicaralah dengan Dengan baik dan benar. Pokoknya taruh ngetuk nih, Melem. Taruh malu-malu pulan-pulan di sana. Takon sing kayak aku dengar. Ngomong aja, jadi mau takon, sih. Adi lakar loloh kan, Ngut. Bin semung, bin cencam gitu. Bin dong dadak punya lakar loloh. Ini taruh cencam, satu botolnya 5.000. Satu botol. Oh, di tengah nang dekat. Ada iya dah, itu penghibur. Penghibur. Kewala yang bas liu, Bang Alif. Man. Ngeri sak liu, cerah ya. Ada aja gunanya kalau sing naik alif, kalau mau. Sekarang. Ayo. Yang ini di kebun-kebun tuh, baru kebun. Ah, bakal inang, ya. Bah, bah, iya, Pak, Kakak Dek. Dingin kayu, eh. Betul, hujan-hujan, ya, kan? Baru apa tadi? Wah, apa gunanya, Pak? Nih, besek, memang. Hah? Kejengit-kejengit kan taruh nih, mungkin ini macam nih. Bisa yang ngomong apa sih nih? Please you speak, no? Yes. You know? Adi ngeling ya, Ngut. Apa tuh orangnya? Kepin kayu soroh lolo. Apa nih? Kayu manis. Aduh. Nang kakak Ngut dan bau jangkang ngalih kayu manis, ngalih cemcem. Kalau lo kayu manis, eh. Hah? Ayo pes celengis. Iya dong kayu manis. Sing ada nak anu sing jadi, Ngut. Hah? Sing ada nak anu sing jadi gitu. Sing ada nak anu. Sing manis. Nyuh sing ada. Adi nyuh mau punya nyuh liu. Ngapain lu mau sama ada nyuh buah sing ada? Sing ada gunanya. Gak ada gunanya. Iya. Pecah milu injung ya. Eh. Saya aku nggak bawa sensor. Bas liung ada punya kayu. Kakak berpikir, né alih sing to alih tidong, né alih boyong. Tuh, jadi kakak. Hah? Apa né? Takon apa takon né kéto? Takon ngiring Ida Betari mara makejang ngomong. Tadi, tadi, tadi. Ngomong. Ayu kolok. Oké, nih. Hah? Ada sing munyi ya? Munyi, munyi, munyi. Oh. Apa? Oh, munyi. Oh, masih ada. Oh, ya. Oh. Ngomong. Woi. Ora kakak ngomong kata apa, apa? Ah, munyi kesengkor apa kan, eh? Ngomong. Ayo apa Anda? Ayo bicara. Oke. Ngomong, ngomong. Ngomong. Please. Kaku ringan segini ngomong, ya, kayak aja. Ngomong. Kéngkén. Wéh. Ngomong. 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 Wah, kakak bocor, kakak bocor. Ini orang ngerayu, kayak wah, ya. Kan wénten napi to? Aduh. Wénten kayun, aduh. Mangkana kita mengarang taruh. Wah. Nih, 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 nih. Nih, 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 nih. Aduh. Maksudnya kenapa? Dia, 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 pala, pala, pala. Mangke kita keparang lawan yang itu. Déwa, déwa, ikalikot. Mai, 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 barang mémé ini, ah. Ida pikasan sisian, Ida, melo, ah, melo. Urus, urus, urus. Jika desa punika, ya, pewacanan itu tadi. Lama kena sida bebareng lawan yang ibu. Mangkana juga, ingus-ingus angrangsuk ikan angusan. Wér karo-karo di rupanya. Walu, walu antek kena trudun nandang rat. Lurus mawas-awas pelaksana ingan. Sadiang ni mangkana, sida tumedun ada ngerat. Saja. Duaning Ida Hyang Betari sampun nyantos. Oh, kulo. Wah, kulun Paduka Hyang Betari. Kadiang punapa? Kadi angkun apa? Hyang Betari Hyang Anak ingan.